Halo guys, ketemu kembali dengan Gudang Tutorial Otomotif. Pada kesempatan hari ini, saya ingin memberikan tutorial cara menghubungkan head unit mobil Grand New Avanza tahun 2020 dengan handphone ya, menggunakan Bluetooth. Jadi kita bisa mendengarkan musik dengan handphone. Caranya bagaimana? Caranya sangat mudah ya. Kita pertama-tama nyalakan dulu head unitnya. Kita bisa onkan saja. Kemudian kita klik setuju ya. Ini ada peringatan berkendara dengan aman. Jadi tidak diperkenankan untuk melihat head unit ini pada saat berkendara. Kita klik setuju. Kemudian kita ke pengaturan. Pertama-tama kita ke pengaturan dulu. Ini menu awal ya. Menu awal. Kita ke pengaturan. Kemudian ke sistem. Kemudian ke konektivitas. Pertama-tama kita harus menghidupkan dulu Bluetooth-nya ini ya. Ini kan mati. Kita klik, ini otomatis akan hidup. Nah, untuk namanya ini Car Journey. Kode PIN-nya 04 kali. Kalau ini sudah hidup, kita kembali ke menu Bluetooth ya. Menunya ada di sini nih, ada kotak ini, kita klik, kemudian kita pilih audio. Nah, kemudian kita siapkan HP kita ya. Kita ke pengaturan Bluetooth. Ke pengaturan Bluetooth, di sini ada namanya Car Journey ya. Ini Bluetoothnya sudah saya nyalakan. Kemudian kita sambungkan ke Car Journey. Kita coba. Nah, ini kita contreng ya. Ini. Kemudian kita pasangkan. Nah, ini muncul juga konfirmasi. Kita pilih Bluetooth audio jika untuk mendengarkan musik ya. Kemudian kita pilih ya. Maka otomatis ini sudah terhubung ya. Jadi ini sudah bisa mendengarkan musik. Nah, untuk musiknya ini saya setel aja dari video YouTube saya ya, karena takutnya nanti ada pelanggaran copyright. Ini coba kita setel dari YouTube saya. Bikin asik hari-harimu bareng Bukalapak. Ini sudah berhasil. Harganya kita bincangkan bisa. Ongkir lagi. Mau bayar ini itu bisa. Kamu juga bisa serbu barang impianmu di Starbus. Sudah berhasil ya, kurang lebih seperti itu caranya, sangat mudah. Apabila ada pertanyaan bisa ditanyakan di kolom komentar. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dukung terus channel Gudang Tutorial Otomotif. Terima kasih.